Ngunyan mga grabe ang init-init. Nga ko, grabe man talaga panahon tang ngunyan mga pabarabago. Alo isa na mag-summer o ngunyan na ma-summer na sigurado malangkaw na naman ang kunyang kani. Ang konsumo niya to sa kuryente, taan ventilador mag-aga maghapon na naman yan sigurado. Ha? Normal ba yan mga pangga? Actually, ang ibang mga electric supplier nga ni naglalangkaw nin taas o nagtataas nin ning singil sa kuryente baga tuyong summer mga pangga kung sa endong narireparo yan Lalo na sa Metro Manila, ngunyan na papaabuto na summer, sigurado yan Pag halangkaw daan demand sa kuryente, halangkaw man daan presyo kakakapos-kapos na daan supply Kaya dawa kunyan mga pangga pag summer dapat magtiripid po kita iyo bagay ng perming pangapudan kan gobyerno na dapat magtipid tuyong summer. Paano nga ni magatipid? Perming nga ni kay puhan ang ventilador. Perming summer baya mainit perming dapat nakababad sa aircon. Ha? Kaya pag nakadaong ka mo may may anunsyoan kunyan ang gobyerno na magtiripid nin kuryente ngunyan na summer sarabihan nindo paano makatipid ka ipuhan naka-online ako sa Mobile Legends may aral daw kaya puhan pero may nakasaksak ang wifi kaya puhan daw mga pangga ang ventilador biyo daan nakatutok sa emo mga pangga Tapos ang ventilador naka-maximum mga pangga Aram din do mga pangga duman sa moya kunyan duman ang ventilador dahil do mga pangga na hapot makusugon na maray ang sinabakal kong ventilador mga pangga tatamang-tama baga ngunyan na ma-summer na kay puhantayan dawa na sabihon tapa may aircon ka sa indo kung naka-aircon ngaya sa harong nindo sa asarong kwarto lang ngaya si kwarto lang ngayon ninong pigtuturugan paano man niya susala paano man niya sukubo-kubo alangan man i-aircon mo ang kubo na naman pwede kaya puhan mo mga pangga magbakal talaga ni na ventilador ayan makonsuelo mga panggata may mga ventilador kami sa harong makonsuelo tanapan ang madaw na kumbinsi ako kay itong sales boy na ito na magbakal nin ventilador matitibay ba kasi na mag sales stock itong dawa na dayo mang kaipuhan mababakal mo tamatibayon mag sales stock ngaya sir ventilador ini matibayon ini bakala nang ini ngaya nakumbinsi ako mga panggata ang kahambugan ka tong sales boy na ito matindi man talaga tunay man talaga ngayon sir dahil mo na ngayon nahiling ining ventilador na ni may 0, may 1, may 2, may 3 pag sinarabay mo nga sir na pag pinindot mo nga sabay nga sir ang 1 tsaka 2 number 3 nga yan ay niya matindi niya iba high-tech ang ventilador Yako, paano man yako pag sinarabay pinindot si number 1, si number 2, tsaka si number 3? Ay, iyan nga sir. Number 6 na nga yan. Paano yako pag pinindot pa so number, 0? Ay, iyan nga sir. Back to 0 nga yan. Kumbaga, pag multiply mo kaya, so to 0 na yan. Sa sobrang tibay ka mga sales boy magpabakal sa kuya daw kada kulo na kong ventilador sa harong mga napiritan ako magbakal daw dahil ko bangkep. Araw gayan kaya daw grabe daw mo man kay puhan mapapabakal kaya kudos sa mga sales representative mga sales lady, mga sales boy na mga matitibay mag-sales stock. Actually, talent yan mga pangga, di ba? Kitang mga daeman eksperyensyado sa pagpabakal, ma-imagine, ma-realize mo baga, kinaparano daw ninda ang pag-sales stock. Napipilit ako magbakal talaga Gwapa nga ni ko niyan, planggana mga pangga, napiritan magbakal si nanay ko nin planggan. Saga ko na yung istorya yan, saga naman. Pabitin. Saga ko naman yung istorya sa planggana, binakal ka nanay ko, saga na. Alright.